Halo, jumpa lagi bersama saya Lai di live vlog. Tentunya pada kesempatan kali ini kita akan membahas sesuatu yang sangat penting bagi kita masyarakat Dayak, ya, khususnya untuk kaum muda, para pemuda dan pemudi Dayak yang suatu saat Anda akan ke jenjang tersebut untuk mengenal adat istiadat yang berlaku di kehidupan kita masyarakat Dayak. Untuk itu kita akan bersama-sama belajar dari seorang narasumber yang akan berbicara tentang adat Dayak ini sendiri. Membantu dan mendukung channel ini dengan cara menekan tombol subscribe. Untuk itu saksikan video kami dengan seorang narasumber yang sangat paham dengan bidang adat istiadat ini sendiri. Jadi untuk itu saksikan video berikut ini. Oke, selamat malam Pak. Bisa ya aku bertanya? Bisa, nang bisa aku jawab ukur, nang bisa aku jawab ame bera. Baiklah, malamnya aku mau belajar adat kayak kita. Nah, aku kan selamanya nggak kurang paham ke adat diri Dayak kan, jadi aku nang muda dan kami nang muda dan mau nau anuga sih tingkatan adat kuah lempahe ulasan adat kuah sendiri. Jadi malamnya aku bertanya kita ada sangai sih sebenarnya tingkatan adat atau nama adat nih. Salam takwa. Aku merasa bangga kat kita betul. Generasi penerus kami ini yang nang mau bertanya tentang tingkatan adat ataupun ayak damuknya adat. Nang pernah nang kubanggakan, nang kugago kamudaan seperti kau nian untuk melestarikan daripada adat budaya diri Dayak. Tingkatan adat, ada sangat macam. Awalnya darah ampak, kedua balas banyu, ketiga buat tanah, keempat siton kumak, kelima siam atau tahil patahilan. Oh, jadi berarti tingkatan adat atau nama adatnya ada 5, Wang? Ada 5 macam. Baik. Ada 5 tingkat. Ada 5 tingkat. Kedua, aku mau nauan sih asal mula adat darah ampaknya tadi. Baik. Asalnya nang kau perlu diingat dan perlu diketahui bahwa adat darah ampak nian adat samula jadi betul. Zaman sampai ngari mungkinlah atau enggak nana agi darah ampak kau pakai agi adat darah ampak kau karena baras kan dah ada. Dan barat pun atau padi yang paling ngari bentuknya pun enggak ada damuk-damuk. Kalau darah hampa, nangkohan merupakan kepala adat nang ada di dalam diri perlukan. Adat darah hampa, nangku katakan adat samula jadi, nggak semua orang ngarati asal usulnya darah hampanya. Kalaupun ada nang-nangan, syukur kepada Tuhan. Adat darah hampa zaman nenek piatu, suku Dayak mulai pertama hidup ke Kalimantan nian, nang jadi penduduk Kalimantan. Nang kohan zaman ini atau iya padi di zaman dulu ayak buah mawar. Berarti ayak sih dia, Wang? Ayak. Oh. Nah, enggak ayak buah mawar. Nah, setelah padi zaman dulu engkak nana jukut nang badamanya ditutup atau dikahe. Nyumananya zaman dulu padi ayak buah mawar pakai tepak. Oh, lepas Nah, lihat main dirimu makan buah mawar. Oh. Lekol lah modelnya, pakai tepak.
Jadi bahasa orang tua kadang nyuruh dakcunya ataupun anaknya basuman. Anaknya atau cuknya bertanya, kakneknya atau kakweknya. Sangat banyak basuman tine, sangat banyak basuman tiwe. Akhir jawab weknya atau neknya, satepat, sasuah nyawa, sakan yang parut. Nah. Jadi sangkut paut dengan adat darah hampaan yang tadi lempahin ya kok? Karena zaman dulu kan susah mau dilepetan seperti Baras Banyu. Perbedaannya engkau. Zaman dulu untuk memasak Baras Banyu kan kanana kating ngalepeta buah padi nang ayak buah mawak nen tadi daun ahe nang ayak ngalepetanya sampai tak ahe nang ayak napataknya paling-paling nggak bokor. Nah, tapi kan dia sabuah atau sabege. Nah, karena perbedaannya makanya pada zaman orang tua dulu timbul darah hampa sebagai adat. Nah, nang dikatakan kepala adat darah hampanya yang tadi. Karena zaman dulu engkak nana buah padi ku ataupun buah baras ku tadi seperti nampai ngari. Nah, makanya diganti dengan darah hampa. Kualah kepintaran orang tua di zaman dulu. Ia bisa menciptakan adat diri daya. Ngangkon lah ia. Aku tegaskan lagi tentang adat darah hampa ini. Nanggu katakan seperti tadi adalah kepala adat supaya setiap saya pun juga guraknya nang panyangaan harus ia menyebutkan dalam nyangahat nyangkual katakanlah nang pengai dah Baras Banyu. Tapi nang pertama adalah darah apa Baras Banyu koya susunan bahasa nyangahatnya. Nah, nangkuan untuk supaya ame sampai kehilangan pokok pangkal awal daripada kedudukan adat diri daya anin tadi, supaya generasi penerus nang ampeat nari maupun nang akan datang. Baras Banyunian fungsinya sama man darah hampa. Setiap penyangahan mengatakan setelah darah hampa baru ia nyebut Baras Banyu. Nah, makanya kepala adat nang dua macam nian nak mulih nak disebut dalam waktu nyangahan. Mau ke panyangahan disuruh apabila terjadi suatu kepala adat nanak di adat kapalanta. Coba aku nanya kau, tentunya kan bayi. Nah, akhir sebab ia bayi nyangahan. Sekalipun adat nang lainnya lebih besar, lebih ayam daripada Baras Banyu Mandara Hampa. Kalau dibandingkan ayat mandamuknya banyak menebetnya. Tapi maknanya nang nang dipanyangah gali. Artinya dalam maknanya baik dijukat, baik diede. Artinya kalau dah dijukat, dah diede, panyangan kau bisa tapak kolong mati golo-golo kadikoi nyangan nak Baras Banyu nak Badara Hampa. Akhir ya sabuta. Nyabuta nialah adat sebuah siam jalur seko. Nak mungkin nak badasar kan? Nak badasar. Sedangkan diri manusia ya punya dasar. Misalnya satu contoh, kalau diri duduk lantas berdiri, bisa kayak di berdiri pakai tomok, nggak bisa kan? Atau diri berdiri pakai paha, nangkonlah dasarnya. Makanya terjadilah Baras Banyu.
nangkonlah susunannya Oh. daripada adat. Nah, nang dua macamnya lah nang dikatakan kepala adat. Sekalipun kok adat misalnya adat tuntutan umpamanya, nian adat tuntutan raga nyawa, ya kan? Nah, nomor 2 pati nyawa nian balah nyawa. Kalau Banyuke nyebutnya pati nyawa. Kalau Kanayak sendiri Daya Ahe nyebutnya raga nyawa. Nang kan palingnya ayah kan. Nah, belah balah nyawa nian nang kona pati nyawa. Tapi nak bisa dilaksanakan tanpa. Nah, bisa dilaksanakan adat Ngkoa dan bisa dibacakan dalam panyangahat. Karena Baras Banyu nana Mandara Hampa Angkotanya nana diikut sertakan dalam palantar. Oke. Nah, kan lah fungsinya Baras Banyu dan Hampa. Berarti nangkwa tingkatan kedua tadi kan. Tingkatan kedua. Tapi ya fungsinya sama sebagai kepala adat. Kepala adat. Oke, baik. Ada Leko untuk pertanyaan ketiga nih. Kalau dengan buah tangah mah macam main? Nah, buat tangah nian adalah suatu kumpulan adat. Kumpulan adat nang dah disebutkan dalam buat tangah. Buat tangah nian jumlah daripada adat nang akan diperagakan. Setelah Darah Hampa Baras Banyu, tingkatan ketiga adalah buat tangah nangkon untuk nangahi tali sengat tali nyawa, baik dijukat baik diede. Panyangan pun baik uga nyangahat buat tangah kuah, sekalipun nangka manok dan peraganya nang lain. Kalau tanpa ada istilahnya Baras Banyu Darah Hampa. Karena kok tadi saya di nang mati tapak kolong golo-golo pada saat di nyangah nak Baras Banyu Darah Hampa. Nah parani, nah kolah kuncinya buat tangah. Baru selanjutnya naik ke Siton Kuma. Nangka 4 kan? Nangka 4. Siton Kuma undama adat Ngkoa tingkatannya. Jadi Siton Kuma ngian berlaku bagi adat Sorok Sirampo. Nang dikatakan Siton Kuma ngian adat namanya Nyambah Mandada. Berarti kalau bahasa modern apa minta maaf, minta ampun. Minta ampun, minta maaf. Kalau bahasa yang kuat, bahasa nang untuk nang lebih edo dikatakan. Kalau andai kata ia bersalah, misalnya anak menapa, anaknya mengatakanlah bahasa nang nak nyaman didengar, ke apaknya. Kemudian apaknya niat kan merasa tabe nangar bahasa nang nanak layak ditabah oleh anaknya tadi kan, layak didengar oleh apaknya tadi misalnya. Jadi dituntut anaknya tadi ya uga nang kana nak dituntut engkau tadi anaknya ndak kurang ajar, nak baradat, nak sopan santun, nak punya tata karama. Nangkon lah adatnya. Kalau anaknya sadar bahwa ia selaku anak dengan perkataan terhadap orang tuanya nang naedo tadi, ia bisa minta ampun, minta maaf, nyorok Sirampo, Nyambah Mandada, nyorok Manbalika. Arti kata meluasak nadat ngicak manok seko sajari taji, manok laki bukit manok bini. Atang kapaknya nyorok Sirampo sambil nabah kata, Pak, aku minta maaf, minta ampun, Nyambah Mandada nyorok Manbalikan ke kita atas segala perkataan nang nak layak kutabah ke kita, nang dah nak layak harus kita dengar sebenarnya. Nianlah adatku Pak, nyorok Sirampo, man muha-muha
ngijak manuk sajari tadi nang laki. Adat baras banyu darah hampa diseratai di kohan dan diadakan saksi di antara salah satu ayu daripada kemuda mian tadi saya ke kurang tuha ke. Yang penting ada saksi menyaksikan adat mian tadi. Kok iya adat Siton Kumang perlu diketahui. Berarti kesimpulannya Siton Kumang nian permintaan maaf, ampun maaf, dan adat perobatan. Oh iya. Oke. Jadi peramponan bisa Siton Kumang, untuk perobatan juga bisa. Ngangkat perobatan lah adatnya. Ia berlaku untuk berobat. Nah, beda man buat tengah tadi. Kalau buat tengah tadi, ya sama ayatnya. Sebutannya beda. Siton Kumang membuat tengah, ayatnya sama. Gajah menggunakan manuk seko. Tapi buat tengah ada tuntutan. Nah, ada tuntutan juga adat berobat. Akhir sebab ada tuntutan. Andai kata ia punya kesalahan, oleh pengurus dihukum ia sebuah siam jalur seko. Karena pengurus pemakan kurang pengurus sebuah siam jalur seko. Nah, dikenakan sanksi. Jadi setelah nang dihukumnya tadi, nang dinuntutnya tadi merasa keberatan untuk melaksanakan adat sebuah siam jalur seko, nang dinuntutnya tadi minta pertimbangan. Keadatnya tadi ia nak mampu mayarnya sebuah siam jalur seko, makanya ia minta pertimbangan. Jadi pengurus harus mampu mengambil langkah kebijaksanaan pertimbangan. Ditimbangilah yang tadi jantulah buat tengah. Inilah yang dikatakan adat tuntutan. Adat perobatan, seandainya sampai ngarikan kendaraan banyak, misalnya basing gorkak dan tumak dua-duanya misalnya. Nang seko parah penyakitnya, nang seko nak luka nak ake hanya tumak aja. Cuma motornya misalnya kendaraannya rusak. Nah, dia harus toleransi. Nah, tanpa dituntut. Meluaskan adat buat tengah. Meluaskan adat buat tengah untuk babuis. Dalam arti kata babuis ini berobat. Nah, di dalam perobatan panjangan dikonlah bakata nyangahan mare setan balis pajuh di kuah mang darah manok sarata nyaru semangatnya ditaap ai tinggalnya tadi harus dicocokkan ke orang nang sakit. Nah, kalau panjangan kan paling tidak ia bisa batawar. Setiap panjangan tetapan ia batawar, bacaan tawar. Nah, konlah ia fungsinya. Makanya ada perobatan, ada tuntutan ke buat tengah. Tapi kalau Siton Kumang tidak ada tuntutan. Nah, adat perobatan dengan adat sambah sujud, ampun maaf. Siton Kumang perbedaannya di kuah. Oke. Nah, baik kadekwa. Untuk yang berikutnya nian tingkatan kelima. Nian ada adat siam atau tahil atau patahilan. Nah, nang kohan ada nang paling terakhir. Adat nang paling terakhir, tingkatan adat nang terakhir, nang kelima. Tingkatan adat nang terakhir adalah jantu kalau diri sangat tumila makanya siam penyebutannya. Kadek daerah Banyuke sabutannya make sabutan patahilan. Nah, sebab disebut siam atau patahilan karena engkon paling ujung terakhir daripada adat tingkatan. Adat tingkatan.
Adat tingkatannya berarti kepala adat adalah Darahampa membahas banyak tadi. Nah, kemudian ada tingkatan yang jantung kasiam man patahilan, nang merupakan adat tuntutan. Oh, kalau buah tangah tadi kan ada tuntutan dan adat perobatan. Kalau Siton Kumang adat perobatan dan adat permohonan maaf. Sorok Sirampo. Tanpa ada tuntutan. Tanpa ada tuntutan. Tapi kalau siam atau patahilatnya murni tuntutan. Murni tuntutan. Oke. Leko ya bunyinya, Boh. Jadi nang terakhir tingkatan nang kelima nang kon. Tingkatan adat nang kelima. Jadi adat tuntutan nang kon, Boh. Empahe kadek nak dituntut, nak bisa. Kalau ia makin nak dituntut, Siton Kumang. Tapi kalau ada tuntutan, ia tetap jatuh. Kalau sangat tumilak makanya siam. Kalau banyuke makanya patahilan. Makanya nu sangat tumilak make adat siam, dia tetap bakal paha. Kalau Banyuke dia tetap bakal pala siam. Jadi saling berkaitan gitu. Saling berkaitan, tapi jenjang adat muka sama, harga adat muka sama. Karena dah disatukan oleh musdat. Nah, makanya didirikanlah musdat untuk menyatukan jumlah adat, besar adat dan sebutan adat. Nah, apa sebab Banyuke nyebut patahilan? Itu tidak bisa dipisahkan dengan siam. Jumlah adatnya, tapi sebutannya memang terpisah, siam dengan patahilan. Apalah yang dapat kuuraikan semampuku. Kalaupun ada uraian kunian nang keliru ataupun nang kurang maupun nang lebih, hanya diri samualah nang mikirinya, nang nyukupatnya, Boh. Ikut diri namanya manusia nak luput daripada kehilapan dan kekurangan kemendah. Cuma nangyan lain daripada kawan yang bertanya, semua kadek ada nang nauan tentang akhir artinya video klip nian, supaya dapat mempelajari adat-adat diri Dayak dan dilestarikan untuk kelanjutannya nanti. Oke, betul. Jadi demikianlah keterangan tingkatan adat nang dapat ku jabarkan malam nian. Adil kata Lino, baju ramin kak saruga, wasengat kak jibata. Arus. Baik, itulah tadi penonton ya teman-teman semua, pembahasan kita di sesi pertama kali ini itu mengenai tingkatan adat atau nama adat dari tingkatan ke-1 sampai tingkatan ke-5. Jadi untuk teman-teman semua, seluruh pecinta budaya adat Dayak dimanapun berada, semoga video ini menginspirasi kita semua, memberikan pelajaran baru bahwa kita wajib mengetahui tingkatan adat atau nama adat tersebut. Untuk itu, buat teman-teman semua yang telah menyaksikan channel ini, jangan lupa di subscribe, like, komen, dan share. Sampai jumpa di video berikutnya bersama kami Live Vlog.
Live Luck.